Wan naq nokooxik sa' iglesia, kama' naq nokoowulak, kama' naq nokoosuq'i. K'a'ut? Yal sa' xk'ab'a' naq ink'a' xak'e aawib' sa' ruq' li Qaawa' Dios. Ink'a' xak'e xlesens li Qaawa' re naq taak'anjelaq sa' laa yu'am. Ut chi jo'ka'an ink'a' naru, ha? Aajel ru naq taakanab' laa yu'am sa' ruq' laj paq'onel. Wi ink'a' us wankat o nakatch'ina juk'on ut o nakatxyi' wi' chik xka'wa. Jo'kan naq sa' li loq'laj hoonal a'in li loq'al li wankilal cho'q re li Yos. Aleluya! Li loq'al li wankilal cho'q re li Qaawa'. Ut li bendición a'an cho'q aawe li xatchal li xatk'ulun chi anchalil aach'ool chixmayejinkil aayu'am sa' rilob'aal li Dios. Aran sa' li kaalaju xk'ak'al ch'ool re li Salmo, aran naqil chi rub'el lix taql li Dios Yuwa'b'ej, Dios Alalb'ej ut Santil Musiq'ej. Laa'in tinloq'oni li Qaawa' chi junelik. Ut ink'a' tinkanab' xk'eb'al xloq'al, laa'in tink'e xloq'al rik'in li usilal naqb'aanu we. Cherab'ihaq laa'ex li tuulanil ut chisaho'q taxaq sa' leech'ool. Chikaloq'oniq li Qaawa' sa' komonil, chikak'e xloq'al li xk'ab'a' chi junaj. Li qak'a'uxl kintz'aama intenq'ankil re li Qaawa', ut a'an kixsume li k'a'ru kintz'aama re, ut kilaje'risi lin xiw. Li ke'xtz'aama xtenq'ankil rik'in li Qaawa' ke'saho' sa' xch'ooleb' xb'aan naq kink'e reheb' li k'a'ru ke'xtz'aama. Naq q'axal ra wankin, Kintz'aama intenq'ankil re li Qaawa' ut a'an kixsume li kintz'aama ut kinixkol chiru li rahilal. Li x'ánjel li Qaawa' wank rik'ineb' li neke'xnima ru li Qaawa' ut a'an nakolok re chiru li xiw. Li waqxaq naxye, Yalomaq rix li Qaawa' re naq teek'e reetal chanru li xchaab'ilal. Us xaq re li ani kaw xch'ool rik'in. Nawaj wi' chik xyeeb'al xka'sutil, Yalomaq rix li Qaawa' Re naq teek'e reetal chanru li xchaab'ilal, us xaq re li ani kaw xch'ool rik'in.